Велї парасти керую давац жем на анализу, гоч то нє барз вельки трошок, алє у тей безпенєжносци муши ше мерковац на кажди динар. Вони ту шпорую, алє ше им тото може вимсциц през подли урожай. Тот рок наисце специфични и думам же тот рок барз нєвигодни за роботу прикармйованя жита по шаблону. Роби ше о тим, я вас лєм здогаднєм же 2016. рок бул барз дижджовни, вельо дижджу було и вєшенї, а азотна компонента то компонента котра ше розпущує у води и зоз воду єдноставно сходзи до глїбших пасмох жеми. Так же у тей хвильки ми спрам наших информативних анализох маме информациї же тот азот барз глїбоко. Значи, практично на 30, 60 и 90 центиметрох шицкого вєдно нєт може буц 45 кили азоту, а потребне скоро 200. Дюра Сендерак з Нового Саду, як и велї други парасти, нє бере жем на анализу пред прикармйованьом. Значи, тераз, кед будзеце прикармйовац, будзеце на памят прикармйовац? На памят, алє успишно добре, бо то уж нє 12, 10 роки сом, я почал спочатку тако мал бруциц. И то ми нє успело, видзел сом же нє нїч до нього. Тото жито будзем тераз добиє по 100 кили ланц уреї. Уж є дома, ту проєктант чека хвиля да придзе да возим до поля, а нє сом скорей 1. марта. Нє будзем два рази, раз. Треба наглашиц же ше перше прикармюю найрозвитши жита, а нєрозвити треба прикармиц аж на початку марца у зависносци од хвилї.